Мария Христинова. Латинга уһуйаан сылдьан улахан бэлэххэ сылдьабын. Итээччилэрим Валентина Илларионовна, Мария Романовна. Биһиги дьиэ кэргэн оророр уулуссабыт аата Ленин аатын сүгэр. Доттоор, эһи билээт дуо, Ленин диэн кимий? Мин олус интэриэһиргээн биллим ээ. Владимир Ильич Ульянов, Ленин, политическай деятель, революционер. Кини 1870 сыллаахха муус устар Тэрбээйки күнүгэр төрөөбүт. Мындыр толкуйдаах уу киһэбит, биһи эбээрэбит эһээрэрбит, Лени олус ытыктыыллар, ону киниэхэ сүгүлэйлэр. Ленин паамынньыгар биһи куораппытыгар 1997 сыллаахха баар буолбут. Ол иһин син уулуссатыгар Ленин аатын иҥэрбиттэр. Эрдэ уулусса Большая аттаах эбит. Манна араас тутуу элбэх, көрөн үөрүөн. Бу куораппыт саамай ким уулуссата буолар. Хас бырааһынньык аайы бары манна устабыт уонна үөрэбит. Дьокуускайбыт сыллата тупсар, киэргэнэр. Мин эмиэ улааттахпына, Сахам сирин сайдыырыгар туһалаах киһи буолуом. Көрсүөххэ диэри.